Halo, halo, tarètan. Neng è cuaca sè ta' patè panas, ondhem ta' patè ondhem, angèn ta' patè angèn, meddhâddhâ angèn ta' patè meddhâddhâ, yâ, tarètan. Bân ghârungan arassa pelka', ngakan apa sè nyaman, yâ? Dan ternyata pilihan kita itu jatuh kepada makan bakso legend. Ini adalah baksonya Pak Di yang ada di sebelah utaranya Rumah Sakit Ganding. È sebellana Pak Santo. Ini, tarètan, Pak Di lagi nyabâ' mi, su'un, otabâ cem-samacemma. Wa' nyabâ' vitsin, èberri' vitsin, ma'lè sedap rasanya, tarètan, èberri' gubis, èberri' bhâbâng, pesenan bagian sè ta' marè èberri' vitsin itu micin, yâ, èghu-tèngghu bân Pak Di, mungkin èberri'na. Iyâ, Pak, wa' pentol la, tarètan. Buh, kos-ngokos nga' rèya ghâjhina, wa' bânnya' mon jhât mènta ghâjhi. Mon ta' mènta ghâjhi, ta' osa ngoca', tarètan. Kèng wa' penampakan pentolnya, tarètan. Besar-besar. Pesenan ollè sè kènè' tello'an bân Pak Di. Yo, pabânnya' kowana Pak Di, pacè' modâna. Arèya ghun arghâna 10.000 aja, tarètan. Mon cèddhân bhuto kerupuk, bâdâ kerupuk. Mon bhuto lontong, bâdâ lontong. Arghâna ghun sèbuwân, tarètan. Cè' modâna sara neng è dinna', tarètan. Iyâ, arè tang bakso bân engko' èberri'na apa? Iyâ, èberri'na kecap. Crut, èberri'na kecap, langsung tuta'-tuta' secukupnya saja, sesuai selera kalian semuanya. Èberri' saos tomat bân engko' kèya, tarètan, ma'lè pesenan sedap. Ah, tapi secukupnya saja juga, tidak terlalu banyak pun juga tidak terlalu sedikit, sesuai dengan selera masing-masing. Begitu pula dengan cabenya, 2 sendok cukup. Hahaha. Tapi sesuai selera, tarètan, mon cèddhân suka pedas, langsung tota' kabbhi rowa, ta' arapa. Ta' suka, jhâ' berri'in. Ta' suka tomat saos, jhâ' berri'in. Ta' suka kecap, jhâ' berri'in. Mon ko' nyamanan sè tek-lètek nga' rè, tarètan. Aduh, ya Allah, cè' kobâsana ongghu rè, tarètan. Mon ta' patajâ kalian langsung entar ka warung baksona Pak Idi. Iyâ la kadhi sakonè', iyâ mon jhât ngakan, tarètan, marè èdulâng bân ko'. Iyâ, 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 mon jhât ngakana. Iyâ, iyâ. Bikin ngiler dan pada akhirnya sudah habis dan sampai jumpa di lain kesempatan.